Katay mo ni turangan na matakanising ang tinday, ni Rodney may sota na mata mo ni, may kimamirong ang tanang mo ni nakalo. Kimami mo kami binakat. Rati kimami mula kaya na matakan ni kuwa. Meron ni kimami may bakantinan din na takaturanga. Niyon isa baka tulawati ko nga nandela ni Buro-Burongo. Turang na alatang mo ni kauti kimami na bunot itong mo ni no mo ni bosa. May kimami rongo na baka binakan ng mo ni. Ni bakarita kikimani kive kimami turanga. May kimami raita na no mo ni serao. Tiko na loma ni bay ni no mo ni bosa na matakan ni kuwa. May kimami na suka talaga to na mata mo ni kimami masu. Kaya na no mo ni bibusoti ni bokota ni mami balabala. Masu na da mo ni Jesu Kristo na ibang bulan din ang dololoma. Doon nga. Amen. Dami sobutala na matakan tayo day. Dama kami binasar baka lebuan na kaloni. Dama isotaraw baka lebu na matakan ni kuwa. Menda may garawan na nonda kalo. Dini ni may wisaw na buno ni nonda so kalo. Dama kami binakating nga buwan na turang. So kita bagi sakat siko na matakan ni inday na tali. Ningon na turang o Jesu Kristo. Kita bati na turang na CEO ni nonda city level ko Suva kena no mani wale nimbula binasaka nimbula binaka na ital-tal ngasi amani na ital-tala kemani na ardini amani na turangan na marama na tarubo no lewa ni tikarawa na mataka ni singandai nimbula binaka na be tigina ko Kristo ni nama kamenda mai sokoluwa ta na mataka ni kuwa sakani do na lista lala na idol ke do la tiko mai ona mai mute ke ona kautalisu na nona bakatingo na kalo. Kanga bibi mo barro takatiko na lomo ana mata ni turanga. Kinda bakatalitinga na mbola na Su, Sister Su, kabulitiko mai Korea, sarwata mai na nona buli. Su ki mami kinda bakikotiko na ada ningo na turanga o Jesu Kristo. Atiko butalitiko na bingarave na FNU. Bakalungat tagi ko na turang. Kita bakatalitinga na dober na contestant ni Hibiscus na Miss Home Finance. Mula binaka lewa, kita bagi mana juga na tali ni ngone turang o Jesu Kristo. Kita bagi mana na barong ati mana besai witi, besai bura-bura, na matakan tayo indai. Nimber ati ko na bagi tabi kanta na biya ati ko na raw, bikanta na All Nations Christian Fellowship. Sana kayo non ta singa tambo ti ko ni tamba na singa tambo maingo. Father's Day. Na non ta theme ti ko ni Father's Day kaya ni kita na taltala, ti ko na bole nemaya. Was ruwa na tingin na itinagawalu na theme, arise and build. Tu na tingabangko ka na iwalatambo na ngaw na sa adhanikin o nemaya. Melay tar na bay kay Jerusalem, meratungay kaya rin tamatamol malum. Ngay kayo nemaya o ngay tukuna vera, ni sa tigobata kayaw na linga kaukawa ni nongukala. And I told them that the hands of my God has been favorable to me. The Bible says they put their hands together for that good work. It arise and built. We have to put our hands together. Turanga na marama, darubonong onelewa, na isoli-soli, ni binakati menganga o viti, anangandre binalingam. Nanda na baluta tiko na drugs, kaya na baluta tiko na mate sala ko tiko iburo-buro dainday, and nangandre wiki na nalingam. Nindang biuta bata na linganda tukuni bango na ibola tambo ni nambaya indo dono metara na tini na baki ni dhau kada na linga etaranga ena loma limu sakabulu karuan na singa oya esanga ni esembera banto ni ganga na tebor ena loma nimbai ni klo ena senga ngani na ganga anta na biuta bata na linganda na senga ni na barongo tinga senta bakarai tinga and then abakayo and then adakawa indonaka na nonda balubata we come in a men's ministry nonda vimia arise and build second ngaw na ni nom the word arise to change your thought pattern, to change your mindset, to change your emotions. Visaw ta kanong bakasam kasi tu natiko buro-buro ni sindrao arise, change your thought pattern erawa. Tunitiko na nandrendre, senga, na senga ni nandrendre. Na no kiro lao tu kiro dini kiro ngai
Angiritung mai don marama ni marama angiritung mai bono le ni sa mate tiko na ngone ketean to saka na hunuai sanga kita masu ngai sutu ngai mbula vana keiji na kana bimbi harto girma istaltal ke krenga indona yala nai bola tamu merau vida ni ngone ngai soliwana yala ena grace ena means favor okay na kalo favor tai ke mundo na ngone ko sa mate tiko ketemo e kana kalo senga nung gasa na senga ni tiko kina na mate ko tiko kina na mbula na mataka ding dai au na tingo na lo telefono levo sintu no no ba kuskus ta kana lutungo na lo nga weekend na lesoni membeleta na singa ni ko dona kabimbi na nganga menta marau taka na mbula ni nganga to enjoy the winning life na bura-bura na tukuna tiko na nruka na senga ni rawa na ndendre na na mbula ni bura-bura ke na tamata nyo kambuli tiko na nomu i dhaba-dhaba mabaka uka tiko ni sarkai na uniwai samate na ngone ya senga ni nona i dhaba-dhaba na kalau rani tikiwu na bono enta sa dhabakin na ngau na sarangango ka na bura-bura sa collapse na kakeve na nomu na tamata me rani walia kina na lenga sasenga maleta sa yu baka taote oti tiko ni ngau na sa bola ka tiko ni lesumo tisu sana fail keve na bura-bura na ngau na ngoka na sana mona lako kina na nona ya sana na kalau on a tortigo weekend how to enjoy the winning life mona marau taka baka mona mbula ni nganga mana mate vaudiko mana ndrendre o laka dhuruma mana bula bagai labo ni no mbula ni matabu vale ira kevengo era tiki ni valu babaka sakai o titiko na turanga na ital ngase liu teki kante tiko na katuku na tiko na ivola tabo ni tuko na vangoka o paula ni lebo na katuku vinaka great and effective doors open to me and there are a lot of adversaries lebo tiko na ivalu tu na kena wakaviti lebo na katuku vinaka ento lebo na kalau katuwa take na ndau wakadada na ilako ni vinaka ena to mbasika isona kala roma walu rosabulu ko walu ni sabibu kana kakevinga me tarada ke kin non robang bauta we salomana all things works together for good to those who love God according to his purpose nangau na mbuliko mai kin na kalo ko mbuliko ena naki ko seka mbuliko ena ndrendre ko seka mbuliko ena fail ko mbuliko ena God is a God of purpose. And he created you for a purpose. Na inakia se mani bagaza wana kayado and la yado ngana no na inaki na kalo. Wasa so wana kalo ena mataka ni singa na inai. How to enjoy the winning life. You have the power to change. Tiko bika njo na power mo na pisa ukina. Ningau na ngau senga ni wakaya ngataki na kila na dhorbo kantaba toka mai pedi saita na choni wa selima tolu sanga bulu kawalu na mbaki senga ni wakaya ngataka roko na power tolu sanga bulu kawalu na mbaki saraba tiko ko na englosi rama yabala tanawai saraba ko ni resambula o irana liu yuai tolu sanga bulu kawalu na mbaki galako no tisu ngai kabi ko ya o viambula sisingai. Do you wish to get well? Do you really want to be well? Gato na ko saka ni doy kau teo na sisili. Ni usangai lako tinga kinando tale sali uwe. Viao. Gai kau tisu viko ya. Tuda ke torno modo kala. Arise, take up your pallet and walk. Katuri dago ko na ngai baka ngataki na power ya. Sarive ko ni sala ko rawa. Tombale na singa ni pakatiti. Ko anda na tauratiki na bimbi na ngono sarangango ka na kake do la ko druma mo na ganga kina.
You have the power to change. You have the power to win. Sa nangaw na santo wakatusatunga na sinraw. Da sa wakatusatunga na ndendre. Da sa wakatusatunga na bakaloloma. You have the power to change, to make new decisions, to set in motion the lifestyle of a winner. O set ka na lifestyle ni ganga. Na ngona mbuda ni valu ni teor. No vakasama. Kona valu tuga ikena venga ona tutako. Na kakeve mbudi ni maike ona nrama kina. You set your mind on the things above, not the things of this world. Set out again. Nakaya the two ni radio manavokadi. Nakaka the urangoka. Screen takili my lomalangi. Sa vakayo kina na klo. Ni vinaka. Gambito may urura. To the thing of the Masunituranga, thy will be done on earth as it is in heaven. Ni gayado maindo na zabanga ndende sekada na close screen taka kilokoya ni ona breakthrough kina. Ya tambu wana klo membuta maindo na ka mena balolo makina na tamata ni second roni volutara. Gendo na kaya di urura sakilati ona klo. Na kaula ko duruma tigongo sakilana klo ni ona ganga kina. Ya mona vingo matiga. Dono mo nanganga, mata na kalau ganga, na kalau and the gravitiko, and I mataka ni singa vina kanda indai. And avata usaratinga, it depends entirely on you. Avata usaratinga viko. Nangau na embuliki na tamata, gatuna na kalau tu ya tumble tamata mito, watikin to kami duikin to kami lewa. Let us make men in our image according to our likeness and let them have full authority. Let them have dominion to dominate. Sangani vakatau ki vurabura na nomu bakaloloma. Malatoi ko tikoviko na control the full authority. And the guy varong ada tini ko varlo mana tamatalotu ni salain tagirtu batakin na burabura. Kaga sa tunat si komen na burabura sa ekoya na final says no. Laka na tisi pedani sa vango akaw merigi marida ke oni atigo ike ke sangani dimba na nganekira. Tuno tisu bikoya virau. Ndrau na raida na kau ni kalo kia waka ndrau waka mauta. O iau, tuno tisua. O iau na vuni tu dhaketale, kia na vuni bula. Koe sa waka mauti au, kia waka e mati e na mbula nga. Ia kia waka e mbula tiko e na sangasara ni mati. Ia na ngau na sangasara borolo I kadhibi la sarusa kinoko. Sambongi vaturanga, sambona na ngona. Iyo, indina. Na ngau na indau zabuga kina na idhengu, nindona tamata, and indau mbula na bacteria. Kina ngombo, to decompose the body. Waka tamata ya. Inanona ya sana na kalo, tunako ya sianga ya modhenga. Langana ko ya matini mulu-mulu, tunako ya ndombilinga tanda batu. Kaya ko Lazarus, Baba Kabiti, Lazarus tu dekamai. Kana babalangin Lazarus, come forth. Ebi subata tu ne vai Lazarus rurua, lingana kena tolona ado bondulun vivdaki. Lazarus, kana ronga matekele na bacteria, pangutale na uto, ronga na telinga, ya bala kede na nave, come forth. Gito bale mo Lazarus. Hey, nirayo mai. Okoe besu wata tu ne vana. Tolo sanga bulu nei kamba, ngai kamba tata ka kalau kana bulu ke Lazarus ni kwa, tolo sanga bulu kamba. Na tolo sanga bulu ngai kamba take moko ya, se besu tunga ne vana. Sama ya vida ke ngai kwa, ndo ngai sereki kwa. Na pau etigo wana klo, I Lazarus e tombale, ni se besu wata tunga ne vana.
ngai sereki koe. Au sanga kila, mina wale wasa so manda wana kalau ni tigo wate kekian. Au sanga kila, na matangali vuki da ba kabola sakusa. Na kanga au kila, ni ndramanga ola seruse na boss ni kalau. Come forth, la komai. Ngai tombale lagi. Tolo sanga hulu ni kama sanga li sereki. Ngai sereki ya. Sanga ni dona ndrama. Endua na kantina. Ni sambongi vauti na tamate nimbulu. Ngai tudake. You can enjoy the winning life. Setaka na wakasama the winning life. Ka kuara wakandua. Nga setaka na wakasama. Na kai sanga ni rawa. Bata na puno ya thabakina na tamata. Na itika puni kalu. Na veka ndendre vikenda. Sarwana kalu. Kakede ndendre vikenda. Tobole ya molako ena nganga. Le mono na ndandru ka tinga iki. O santo talo na taka vike mnini. Ni wala ko mulako yo blau ngai sabu kana wang kabuka. Harto kavi on fije is ni go leve yo blau. Nang kabuka sabu ko chi. Oni samber rauka ona lebu no tiko blau na ka veniko. Kemani na wang kabuka sabu ka hoti entuanga oni samber rauka virtau. Ona lebu no tiko blau na mboginiko. Ona le songa teti ko tona bivalote. Gerto na no meni ubaka li irto. Kemani na wang kabuka blau sabu ka hoti samberra entuanga na wang kabuka. Ona lebu no tiko blau na mboginiko. Nando to rara ang gitu, mai kita nggak tidur namun aku, untuk bikin nak kata memang tanah orang buka, merton tu sih biar nising tu tanah orang buka tu kia, raida, sen, wasar tu nggak sah, bukan listal tinggal mana orang buka mai obala. Kele mai, paila tinggal ising ibe kila, ya tu sih omong kau, me uang deh ani, harto kote ni kamu mulai uang tu kau, wawa, sumber rom tanah nunggu tikiti, sumber tikiti pun tanah orang buka, saya deh obala. Salai kelo pelato sanggerita ni sakura kurito. Wada pelati. Au singin kila na kabu buka lesia di kina. Au kai pelati ka singin buka lesia. Dosa buka tsungango. Au singin di bos sambaleta ni unga selebu. Au bos sambaleta na kaya kana kalau ya. Na kau bode bura-bura. E na bodi mai lomalangi. Kau na sereka bura-bura. Au na sereka mai lomalangi. Words are containers. It's containing power. You can have what you say. Wadaw, biar kaba no kitil-tilo. Bakai sam mana wani dungu, nambongi bakai. Dona kau reveni fengin dengan lati-lati, dona kalolo itu mbak. Siapa nambuto tu nggak itu membelati nimbongi. Kangau waktu saya tu maiwiku. Kau tertikin lesson you can enjoy the winning life. Lesson ko sa toro timba ka bagay life weekend. Within a car, baby, winning is a personal decision, not an event. No, it's a personal decision. No munganga, it's personal. Ganga mana mata. Na it's a failure. And then donan rau wakada untol nembaki bakada sauti. Nangaone tu the kina mana mata tisu kakwa oyau. Au saba ka malu tegi buru-buruci. Asa fail kia tiga nabi matanggali mati tau zoko ena buru-bura. Orang dini tinggo ka cancer stage 4 ni sud. Tuku na bunuai rona mata me mati. Endi na bunuai na kila ka bunuai. Ia lasu na loma nimba ini bose ni kalau. Rona mata yang kaya lihat kina na cancer. Bulu mena katigo rendini sa tulus nga bulu talo baka tatanayang baki na nonon bula may na stage 4 ya sa amate talo bunu ay kotukun na mate rendini. Bleta, you can enjoy the winning life. Your winning life is a personal decision. Senga ni na baka tao man na kroy tigo biko, se baka tao man na lebo ni labo etiko ng bange. Se baka tau mana tutu baka lotu baka materi tubu baba nuo tiga kina
Winning life is a personal decision. Wakatau na no wakatulawa monganga. Kana batau sarangabiko. Yo, ni bisote ni bisote ko na. Nanto tu wrong. Winning life is more than accumulations of earthly possessions. Ono songo na keve na kaitu na burongo merenonga inganga. Na bola o Solomon na ivolongo na ndauna Ecclesiast. Ko endonga na taro bakatara ka bolaki na ndauna. What is the meaning of life? Sale adobo ko na tamata butu ni ondondo na burubura. Tamata vukundondo na burubura. Dono undolu na watina. Sa sekatalido sibiti ko na burubura. Sabataro tingoka, what is the meaning of life? Ngai bulaki na ko na ndo na wasindo tinerua. Akawale na kakenga. Meaningless, all things are meaningless. You know, without God, all things are meaningless. Vingoma ya na kalau na taste nimbula. Na kalau na baka imbale nimbula. O sini tu kuna ngombala tinu ital-tal. No. Entina ya. So ni tini ka lima. No tawasta ni mai biao. On the second rohati donaka. Apart from me, you can do nothing. Or apart from Jesus, you are nothing. Donaka sa do wada ni bunao. Walotu wasangaira nona. Lawa leni kormer bisau hale tu na kenoko na kanga tu na naturanga na tsoni tin ka lima do tu biau eu vi kem do tostan biau kem do nga kilawa da tal Solomon sabula ko all things are vanities, all things are meaningless. Hana kai tu na toko ana na pola na tau punau. Ngele tini ko na tau punau tin ka tolu. Wase tin ka roti ne tin ka tolu ke na tin ba. Rangava na tini ni ka ke ngango. Iko morero ba kana kalo. Muria na no punau. Ni sai ko ngwa na itabi to do saranga ni tamata. Ina lawana la ka ke na kalo ke na kabu ni ke nga sebe na ka seta. Kila na ka ola ko duru tin na ndendre. Porto sino rero ba kana kalo. Hana kau lagu dulu mungkin nandendre ke vesa feluti. Etamu wana kalau me pakai dulu miku naluvian gua peralasi. Nami cinggo se dulu boleh lai. Tapi mate ngambil nabu TV baki mai. Amai dulu tu nabu limbul lebu Suva. Tu sama pakai revi kau ya. Nabu ni wai. Tongkai kabio. Absota. Naluvian mo kembula. Sana sesunga tu yang dona peralasi. Kau binang ngame samati. Karuangan itu iswan ngata-ngata itu nak kuruai kata-kata. Aku satikin turun asal longan lebih aku. Aku kamu anak kalau. Aku sedurbo aku sangkarabi kemuni. Harlak na durbo na lasa buka pura-pura. Aku sangkarabi kemuni itu na kau karabi kemuni kina malah tanah cema santu tin kabitu. Na baik kabi na kakedenga na takamai dake. Wana tamani rarama. Kau sangat bukan nabi buki aki saya lau rewa. Entone yalo ni bingo leaki. Au kai wana klau etamu ni bitu mai lo manungu bala na peralasi. O sigi ngoma pamula na lubingu. Serta tu dake tu ngana unu aisa tu dake na lubingu. O sabra ke na misi ni ta tu rongoti ko mai tumba. Wala na you can enjoy the winning life. Sama itu tal na lubiana na lubingu. Korakai ni na peralasi. Kila nindo na kai sinai kino buru-buru na lasu. Dan kila tiko na kalau ya sinai kino na tamata na lasu. Na lasu buru-buru, na lasu na tamata, nanti nandu tinga na kalau. You can enjoy the winning life. It's a personal decision. Iko senga no bulimai, mo mai zaka binaka mengai binaka na bulan na buru-buru. No. Isina muli mai mo bakuroi mengai totoka na bula.
Iko sige na ambuli mai, mamai, baka bisini sila bangay totokan ng mula. No, iko ambuli nga may mo sema. That's all. Kakaya na lang may wanaklo to enjoy the winning life. Tiawar na kaso mindi dua-dua, may wira kita na kaso mindi. Ilemo na may nahi, laylay o setan. But ako ambuli may tutu na bakam to stay under your feet. Ito na karakyan na baka rito na kabatu na tiawar ni kuha. Tu na tigo birra mai uno tigo menda sam nendo na turanga uno mai rewai gato na kwa nanda lesson ni ko sa sing ni tigo man bela ti makau sa sing talan tigo man bela ti bo gato kiwe tu no ka sa tinga man fiji times na benu ke na no ga me tigo ko mata mo ni ko that's fiji times, that's television kambu benu ke den kai mai balata bi ko ni ko Mangga wakatu dan walking rubbish bin. Ketutungan nambenu. Di kuasa apa? Doma bulan na vital nota ki nimbenu. Hana lama ni bay. Ni Facebook. Sa dawa walking ana kasenga na betena. Kusina ko ita katiro man numbula. Wakatos tu levani main rumbuta. Levani don kasi di rumbuta. Stokini aveke, tasuk leka, torto bango, potong leke, stokini aveke gitu nggak memang tanggal pin. Blue, green, black, red. Tak sih no. Saya ni benar tu ni mama. Kira tu saya ni liung kira turun ruang kan di bola. Sigara lain tu sih itu na pin ni. Hebat. Kira mana pin kau mikir saya ni tu nak mata kita tu na pin ni. Lako mada bolito. Sen. Tu na tingo na serlevia, na serviria. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Kami dah tak ketingga. Nambula bate keji sweeter than the day before. Pada mana kasaya datiko, nende saya datiko na batu saya, ratau katiko biau na magsau ti dia kanan cinto sa. Ay dulu wala ngay lomong ko. Ano na sambaki. Ang sinto. Dito livam. Dito ni matsar lauting ko. Kung lang kata ni dula. Na edge ko sa fail road ni Mbera. Ni basi ko man nga may namatay ni edge urura. Kakete ba ka kawasyatan ni sa fail o titumay. Yan kada ka na kalo sa hangga o titumay. Ang total na takati ko Smith Wiggle suwat doon ang tabi walutaki. Kaya may bibalo te ko kanisyo lang kay sulimula kita nanto buka tewor. Ko sarawa setan. Nero kita nana geng rasa sulimula bichisu. Tamatong ko mo pamantia. O Smith Wigglesworth. Damo to ko Smith na. No ni tamo damo. Kaya pakila ko to sa bal. Ko salko sa tuwa na batamato setan. Sanga me buki na nanolong. Me pakamati ko. Saya bal nuru ko te une. Kaya diri mai. Kaya revi setan. Ni sanga me buki nanolong. Kaya pangago ko. Oh, it's only you. Gigitali. Esok ko ere temen tangan mulu dur kata namu cinengon. Mulu lal. Satu tahun lalu tiba tiba mana nembunungan nemokan nembunungan rere. Gak kami di Singapura lakukan di sarang kita nusur nama tebal. Akhirnya aku ya, yang ngamu salih tak kakak nama ini sekitam. Ya sang buto tokan nembunua. Nana isu ni tahu tahu yoka. Nana isele tibungan nembutin koron mai makan. Nunggu bawa tahu coba di sana kami alibia. An rere. Donongan akhirnya tikon bunungan rere. Hal buntung menton buni China. Allah kan nunggu baka tahu coba sen kami albi sa wan taburi ono biya don ro. Ba men kono ngono. Ai bangko ko tos meke butay ko. Nani baka tahu coba nani totongan na isel. So ni ko era dabuta tikon na klo. Non ri totongan non tanga. Non rambaosi. Rambaosi gore na thoka mai na ketena. Lama Jesus. To enjoy the winning life. Dona kana kami na nambula tiko na lama ni mbaini kala. Kila dona kage bola Solomon ni nanto una wasi roti na tin kami tu. O ka tiko ni tamata mutu ni onto antua. Tamata fuku tu antua donon don lautina.
Kele bola ko na tiki ni bola tambo ya. I hate life. Yung nanumati ko manalay billionaire magkatotokan mula. Solomon sa tunoti. I hate life. Walay tamata bukod doon dua. PhD, dua tala PhD. Hartola ka nagwan bulik university. Mertola ko nukulaw na ganda lay sarsar. Kay tapukin wangka. Ngana ko tirti ko kanisa sangan di buli. Tabuki ang kay sapa ka buitir mo ko disingka kita nanggal. Ko tir mo nang dalini 5 pa berra may tatakum beto kakina. Sararaw ko ito na ka. Narabita lang ito ka na biology and chemistry lo man yun. Ito na ka sarili mga na chemistry, biology. Nisikita kilati ko matang ng galology. Alam mo na kamatay lang the bakila. Apart from me, you can do nothing. I am the true vine, you are the branches. Na ba ini na kim doon tambang kita nga sabua. Sama ko ko me ko wali usa. Tambang kita nga sasenu samusuka leyo ko. Do tu biao, yo bikim do. Abide in me and my words abide in you. Whatever you ask. The word abide, to act. Rungo the regio mai, act according to the law. That's abide. Act according to the law. God said in all nations. This is God himself. The word was God. Sabutu ni autu ni kuabiti na tamata lotu. Sakasartungan ni rambula tu yana bosa diklo. Yana kasa 80% kina nan ramun rawua. Kaibiti. Malatana lao. O vaka I bola tambo. O lago I lutu. O kila kaya na tiki di bola tambo. Sanga nung bola taka. Tuno ko haka bakanta usa tubi o tubi kia mundonong ko bosa. Nakakira ngando na kaya. Enjoy the winning life. Marota ka ng bola. E marota ka na kalo. Winning life is a personal decision. Decisions determines your circumstances. Decisions determines your destiny. Na kao dhuruma second ni dhuruma tika na kae ya dhiviti. Sena kae dhakawa tika na matini tu sena lotu sena buna no. Iko dhuruma tika na no mo bakatulawa. Nagaw bita kina na bakatulawa ni kuwa o sambuli ito na buru-buru wa itama ramatam o na dhuruma na bakatulawa ya. Dono o na dhuruma ito na buru-buru dono dhala o na dhuruma ito na buru-buru dhala. Ni dona bakatulawa dhala ni dona singa e na dona amba kita udoko na no dhuruma. Kaya ngaro no bakatulawa. Rato sale sumane ama tarto may kabi mo sese na wano kita ulako may kita ulay rey damay baka binaka. Sa pono en rondo dina kina na Suva kena mani. Gana kena buhan rato sa dola tu men doni so buah ni grapes. Rato gay kaya iyo. Mosisi na korong mai. Tamata yang oleh lebu. Kim sabakan na pondre matandra. Lala na bakatulawa. Rokau kele bigay susu antina korong mai. Tamata yang oleh lebu nakalusa baka malumalumu tekiran. Dalaku. Rato na letiniar tuka siang korban baik. Rato was raivanua na basa bulu na singa. Kona bakatula wadala rangai mai dhuri na basa bulu na baki. Dona singa dona baki. So rato kayo sa singkila na bulu ka dhuruma tiko. Sen korno bakatula wadala na dona ngona. Na dhuruma. It's a personal decision. Na fata utiko biko na ganga na dela di puro-purongo rokele bika susu ro dhir matikir na basa ulan baki saramate kede na batu tusa dala sange kavango kele pibe susu iko kila non toro batu tusa donuya ika mo se sini non toro yando na iwaso si non toro ngele kantaro mo me au sange ambaki basa ul kalima ngo sa ambaki walu sanga ul kalima kila susu kona power kau etubio the strength etubiao ni sanga yambaki basanga bulu kanima sitigo tago kusarang basanga bulu na ambaki ana dhawiri sanga ni drain takabalele na power mai be kitioni
my vekelepi balatana pakatula wanto. Give me my mountain. It's a personal decision. Winning life is a personal decision. Kenikarua. God expected you to succeed and win. God requires you to overcome. Let's dominate. Kanda the creative to dominate. Na puro-puro era makabuli-buli tiko-tiko. Kau tuna-tiko na iba tiko-bundo Rasulullah. Let us make man in our image, according to our likeness. And let them have full authority. Kau ni ngau na sa katangitigi no patinio, o tisu kilatigi ni matamoko, ngai vina katoko merongoda na authority da ba lakomai and ngusui patinio. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, I want to regain my sight. Receive your sight. That's authority. Santa batu satu ganan rende. Sa kaitsi ko sa. Kuchuchi dan talinganda na barungada. Na levo ni kibi matanggali. Nruka. Tiguga man na palimenti lakso. Na AIDS. Na drugs. Na waleo talaga si usa. Na valutiko na tambana ni drugs. Kalau ngata tekio manichi ko na kalo. Nanda to ital talgasi. Sa lao ke wabo kiti. Witi tungango na kena. Volutina drugs. Kila naka tangita ka to tebi tananton nangauna. So ni iya na biba kumulai. Ni sa senga na tamata lotu dina. Ani turun rom balalo mea. Orto ngani unit ko to dono merto volutina drugs. Ana tamata ka ni obisa. Orto ke kota taltena na liquid ice. Orto ngano bisa to ke tombo total. Torgan to na ninja, betombo kan to na ninja. Na unit sana kan to na merto marroya. Na materi tu merto valuta na drugs, to ke dili wata katal. Hasin kabo, akai to temita. Sa sanga na tamata lotu dina. Dono Korea sa tamukin na mixo umburu. Kay tombo do na turanga ni sa mixo umburu bulta kacho. Satu kundi oti nambo si bakor, ke kundi ota la mixumru, tau mixumru tu kina, tu no koe. This is the world of duita kana. Pina wale boturang na siyo na sulen na balengome ki mam anda mai lotu kina. Ke me anta tu lotu tu ba kisindo e barro bina ke. Bate na barro tinga na libni thangi la ko mai. Ore talangani satiki wo wakila nimbo yung maiso na tatabu. Ate piong wala baleki ano thumo. Ngere na candy floss at ibu thembo yung hango. Distractions. Yana kaluho sa ako sikin tumike. Anto naka, kini ko na sila sa talala ni kuwa. Basta tunrot ka mo may tumbak. Kaya may sasakatala na punita ba na speaker, na system, melako, sa fail tiyo nga na tiyabor. Ngau na ngati ki bukin na study sa onta lolo malai. Otsuka mo na lebu kay bono lebu. Ana sinang balaw gid na. And winning, labat lang nga magkawa winning. Well, to be a winner. No valeo. Bisumira. Ngana sa. Winning will cost you something. Sino makatagi tukang goya may nakoro to nang kasi korto na mata roto na matibulungan ng baniway roto na home guard na papunto kako wir na lako isolmundi gera match na ex-servicemen na taon ngo sama si tukina tukang go sa total tukang go na metal isolmundi okay go tukang go isolmundi siya nga ina metal isolmundi sa tukuribi ko iyo ngono rato sali sumikin na may isolmundi aman kaya naturang na talay sambal rotos ko na kim do talaga may baniway do salis talaga may solo siya nga na metal nimbuto ka
Eu sotia, pulaona na mbuzi ni valu, ngai dono metali. Sige baba to kako to ngai mbani wai. Kaya, it will cost you something. Sa ni kanin tahu itu nga, mana tambu na kain don metambu, mana taka na kain don metaka. Tuna bango ko sami ala besaula na mateni tu Israel, ni sarai dengan ni mata kila-kila, taka nga na kain don metaka. It will cost you something to enjoy the winning life. Huh? Sanganum, talatanum quiet time, break koso na lolo. Second yung lako na cell group. Mengkayo ang ganga. Wala daw. Talo na tagabiyon na naturangan ni Rewa. Sana rodo di talo na ongo. Kito sotia bata. Nito na turangan ta usio na siyo dina. Beto bango na wanga. Ngay bakon to na kau. Ngay liltigin na dina. Atek-tekir na ika. Ngay siyo tagya ko. May nambongi sa wala ibibig. Kinta may namataka. Siya saran ito nika. Vivi may na dina. May vivi talaga manuwan siya. Ayaw ko anuwan siya. Ayaw kel-kel sa bodi lisumay. Wang ito nga na dina. Wala ka sarang may bunuang. Ngay lanti ito nga min doon ikiliwya. Lumanyuang ka. Ngay kata-kata ng kasiko. Nampalawan ni nga ako na usiyo. Tiyo kina. Sige mataka na kanina mo nang kuha ni siyo. Tama ko. Wangga ride. Kaya turo ko ngay kolta kataliwan ni. Lulubi ko ito sa amin. Tinubi ko kung wangga ride. It will cost you something. Don't come in a mos. Don't come in a zrumi. Oh, tu no choni na no patimi o. Ya o choni na no ndo itokani. Na bugu ni biba baba ni. Tu binanga ni ngore tu rango Yesu Kristo. Koya esa bue tu na kuro wai kata ngai Efeso. Ngai tauro choni ngai kolota giloma. Saya le kena tu na kuliangona. Ngai lebi patimi ona ya no scorpion. Merakanda kana ngona. Na scorpion me mati ke tu na koya. Awa tiko na no patimi o. Na bugu ni wasini kala. It's part of your journey. It will cost you something. When I got on a level, kau tiko kina nakalo, mesta talawe daga talaga, nakau druma, membaleta, nangwane turanga, o Yesu Kristo. Ikombulima to solve the problem, to be a problem solver. Kaya manina tala, daw ni vili utaki. Santo kati ko kaya mani, the fastest way to gain leadership is solving problems. On a second indo anam daw ni vili utaki binaka, kaya second ni oli around lenga. No, you must solve the problems. Second ni otala no taka siya bili raka. Ara kain dota ni kina na mawe ni haba itisu. Wali yake vena lenga. Lasrusa tudaki. Matamboko e rai. Loki e fifi. E wali ke vena lenga. Viakane na rosa ulubata na undolu. Ruana ika limo na imbuli manrai. E volenga ikan limo na undolu na tangani. Sindu ili kina na leo kena ngana soka luke vento lebu ngana ngoni kena leo. Awil ronga irina leo leilai. Lima ndolo tangan kembali rosa ulubata na undolu tuikia. Tu na bangor tu nitisia peli turanga vonolala the desolate place. Desolate means empty, nothing, wilderness. Desolate yao na koro sega na kakana sandro muna mateni sina. Kala kaka itu na chisu na tsoni ono ndo vakanira ni sakilati ko kwena na kita mekitaka. Ni kau tigo na kalo o koe kila na kai mekitaka se na kita mekitaka na kau lako dhuruma chiko. Iko sini kila iko baka binaka. Laila no mukilei ko baka no mukilei ko baka tegiko. Lewo no kilei ko na kalo. Na kau lako dhuruma tingo. Sa kila titiko na kalo ni na breakthrough kina. Iko tore sonaka. It will cost you something. Kau kata nangganga. Asa ndurito ko liavi. Tuna sola na lubengo ngonele. Ko nga bang kiki kuliavi. Lubiana na lubengo ko sana otina.
Iko sa sing suli text na matini tungo ka sa nando na nung room na nung gubale na bali ni tui iko sa ba momo besaula. Elon ra kede rabia ba momo besaula. Era vida kata kede na ngone leo tutoka ya. Era vida kata mereka kuni somi text mereka ba bale na bali ni tui. Sangani do. E vida kata meso we do raka. Elawan indo ala katunga me na bona ni baka na sipi. Mai. Mulai kuliah vi. Kau sebenarnya tangani recruit. Rasabi wana novitu. Allah kau nak sorry, David. You know that man? He's a warrior. He's just a youth. Smile to David. Ano kate sola. Awawa ka na sipi turong kau itu mo na leon endo na bea. Rawian to na sipi ni tamangko. Ang kau itu dia nung busuk nung sunrau. O bang mulai reu mana sipi. Wang bati rua. Na sipi na leon na bea na leon ya na pawe ono bang kita kina na tamata tao diling ko au sotia au kilata lengan na biwa na banai serambula ke Palestina era ngai murti ke lepuno in 1985 86 sara singkla au cuma na 1982 83 koros tikana ke Palestina mai lepuno ni ha na bingen rabu ya takachunga mesanta ukalu mena ngasau iko sabia mbate ningelenga mukuni kunyo thingo ndona ngasau ya na rere ya na singa santurito koliavi tindi bakata na fiti tiwite lima na fiti bakata tuna bango kana kuliah vi kalau tu mai bakangana nanu mani kuli wati to tu ngama no ko usin la ko mai vi ko na sele wa usia na moto na vai choba na kalo ndunga ko na suli ko kinilenga onu musuko no vida latina nona vosa kina nona erang ko na batu tu no ono boroko no lu tu no ko onu musuko no lu na krane musudi lu kuliah vi na sele wa ngani kuliah vi na kemo me de la ko tu mingo sa ko tu ngamo ko na kamena mai valo lo makina. Kau kau tiga nesan non angga nak lo. God expected you to succeed and win. Nama sangat ni nama kena kalau mau nanruka, enak kau laku teruma. Nama kau menangga. Sangat ni kata ikan, nai labo saya dapa, betiku bionggo onggerawat, no. Iku ngapa tegena kalau. One with God, that's majority. Aleli usarga. Waluta na kiumela. Winning will cost you something. Ento na kami dan hanggang. Tahu ini main alis mai Rio. Artu mai pontom basira. Kenta na sarsara. Kenta sini kila ai saur tu asoma. Treni na kaka na mertu vakuir mertu mekina mertu bosota na vidu mena loma ni rara sa leka ni vigu sanga me tumboka artu rote mekina nanganga sangin dona kartu tambal ngabango artu lirno ko mena bilo sana kana sumi when the lakobata tiko kena clue winning is always worth the efforts. Sana ka mentana daka taiken tekina. Ana parubata pariken lesson go failure or you will fail without the supernatural power of God. Think on my. Etiko the natural power ko tukuna tiken kinango sa. AIDS na drabun na drugs. Nitiko the power of the natural power. Nangauni salamo counter takakina the supernatural power of God. Yang orang na counter takakina. 1990 sebenarnya all nations. Oleh itu berito juga nol tu sele. Itu berito nangone mata bitokan di mai 7th Street. Autor berito nang leso ni mepakai balen no mungau na batikena kalau. No masu me pakai bale, no lolo me pakai bale, no wilu bolo tamu pakai bale. Setan ko sandro ko situ.
Otro ko bitu beria, dona ngau nato mate beto kan satu nga, berto suka mai satu ni berto. Dona turun mite bor tu iraya. Dona nato lulu mate beto kan, ngo. Usan rai peluta, mate bor ngo. Kuntu bikin tongo erere, kau erere suka muri. Tola ko tola lima sulaka, tola ko ni arato tua boki, arato beto linga. Tu kena lulu mate beto kan, tu mana mas, tu tu nak kena. Tawara kami masu, asing ini masu rau kau. Kau tiar tu rai, tu riba kau sawang ketumban mata tu nak. Untuk masuk lagi utal, tapi kasar teri utal kami nak kau teborong. Na tebor kilabi nak tigo nyolala. Kau kilabi nak cik. Kau lain sar nom kilana kelo kena iwolo tamu. Kau alewi lo malangin ando nangauna. Kila kena kau ada sistem. Kau yang kira bawa natal tinggal kau yang nyoba kan ketai, yo lalat. Filpai waset ini kali orang tu nampak televi tu mai FSO, orang tu lubi nampak televi orang tu nggak imbeti, orang tu nggak reda ni dia murian tu nak tebor, oh Paula, enak lagi sih sumpit tu sama tunggu, kali pun tu nak tebor, tu rarawai, dia murian tebor enak lagi sih. Allah kasih mas tu ni apa ular tu lakukan rutung kita tuntun mak kita turun tebor, tunggu kamu nak tebor ya, enak lagi cisu, kau ibu nak tak tiga apa ular, kita tu ni bingung, betul kau ya? Saya kan indro nak tebor, bukan baik betul, aku kelai Paula, aku kelai cisu, dia oke mundu, orang tu nampak ti, singkilan tebor nampak ti. I know Paul, tu tangan kau, I know Paul, and I recognize Jesus. Teboro sing ni recognize ta kana ngo. Sing recognize ta kana kola. Sing recognize ta kana PhD in theology. No. He recognized Jesus. Who are you? Ngai pakavivi biroto. Na bitu na father go. Na teboro. O father sangu tuaya. Se rembu na itiniara. Lutu na cruze. Na teboro vivi murituga. Bina kata me muri kon don leon, mbra to kampang ai bun ko atu bon don leon. Me muri kon na teboro. Oi ko ngutu ko ya sing taratu ne pa na nazo. Krus tu kan ba malwa. Lulu ko sam tu ni ko muri ko ya. Ngai na tebor etiko na tuntunun na loma ni bola tamu. He's right to stay under your feet. Do talangan na tuntun mo na kambatan ng bayi, managay kachiko ng bata. Nangata. Nambay ako sa signo ko sa rumiloma, signo tu sa renituma. Mo bibiri lututu, bibiri tal tunga bako burur. Anatan na bakay bola tamu. Nakata-katambata-bata. Kamu bina sararto na fata nambai. Angin na kaba na nonton na tebor. Me kachiroto. Lupata na isulu. Baka mabuote kirato. Batarato tabute na haichisu. Senga merito na pawa. Abaro daboti ko na lesson ko. You will fail without the supernatural power of God. Gonna fail. Sangan ni nakataka na kalo ng balabo ni nomuluto siya na mataluto dabo lewena ko na nakataka na power nakataka dua walo you shall receive power and the Holy Spirit comes upon you and you shall be my witnesses. Jesus a witness ta na power second witness ta na adni lotu sana tutu bagalotu sana isulu rai bagalotu ko witness ta na power. Na dina wanga tiga dango. Radina totoka kada na matani dina. Radang retiko na pawa. Na pawa ya senga tigo ni kune tiko. Ni off nga na pawa mo na sabu. Rato fail kada na dina ribi na kartutuko. Chisu na rarama. Indo na pawa me na bakaya ngata ke na rarama ya. Pawa ni halotam. You will fail without the supernatural power of God. You will not succeed alone. Your succeed will require God.
Your winning life will never be achieved through the man-made self-help programs that ignore God in your life. He must become the center of your life. God must become the center of your life. Kwa me huto tiko ni nomtoso. Unabakila na vinaka. Unando koloto ni besa urabura. Witu sang ulu katolo mateni tu sa kauloto tikina. Mateni tu tukina na mate. Patambuikina na ibola tambu. Mateni tu ya thati sarangaki na lotu ba Kristo. Breakthrough with the power of God. Oviti sang sarni dona mateni tu bakai tamera. El sanganin rendre na kena wali na lenga tu viti. Nan rendre walenga ni ale na kalo. Tuna tingom tona serlebu ke ko ni ali chisu rendre saranga. Rendre nambula ni ale na kalo. Na taste ni mbula ke muni na biokani. Na kalo. Turbongon elewa ke kelani osatarati ko na drugs. Learn to say no to the devil. Kua. Maleta. Sarota ni wili ngon ni biti. Sarota na St. Giles. Sarota ni wili ngon ni biti ko sara. Petrol wabu kitu ngango ingon ni sala. Kemudi anton tono moni nangai taur na beten. Kima misati di baka cinggo. Au kana lutu ni berata. Siran di bagi berata anton tamata lia. Wakana drugs tiko monggo itu bagi berata. San. Maro eno menimbula terbongon nelawa. Buli ke meni tiko mana kalau nentone naki. Kalau yang buli ke meni engganga. Tiko nana lama nimpai nak kalau. Anak kain tua tani kino tebi dah. Tu na bangun nak kalau tamatang gue maka a man after my own heart. Matai lalai nimbula ni tebi dah sakalunga. Sametin ga ono. Tuna koe hawangai kai wana nungku kalau cine rua na nungku binaka bunga mai veke meni cine gandua kemeni ngadi baka taklati biona sala nimbula sakatali baka intina na marau itu na mateni. You will show me the path of life in your presence. It's fullness of joy in the presence of God. And where is the presence of God? Laman bolot? No. Uno tikin na sign ni kobel tai? No. Uno rabakol ketikin na tal. No. Presence ni kalau, na bosa ni kalau. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Na bonoya ko fail tiki na teboro. Na numbule na burura. Senga na kau ni kalau na nuka. Sangan into anay soli. No gift from God can replace the presence of God. The gift. Mulai itu kena kornida, soli ni Allah tamu. Sehingga suami tak kirokin na presence, ni utiko na presence na klau. Dulu kata kami na worship team. Dorakato toka, ninda tiko na isera na klau. Kutung na kinotevita, you will show me the path of life in your presence. Is fullness of joy. The presence ni klau na bosa ni klau. Matai ni taka mana mai kia nai kalili na tsoni wasirua tikine lima tukono meri whatever he says to you, do it. If you need miracles, need financial breakthrough, you need healing, whatever he says to you, do it. Rona kasi nganin daw yata na loma nimbay ni kalo. Kasi kalon daw bakal ka matay. Yan karo kasi ngani kalon daw bakal to. Namutiko na matakan di ko sing di bato to sing talangan di bakal talka. Doon naman talo tunga may na loma ni rara. Sarabilio taka kere ngone tur siu met to may lotike. Sa kelati ko ko ke na tingo may rara ona talata na message ko. Sigan na rongo ta binaka. Ngai ko tikan ta may ke mem ta may tukuna that God loves you. God loves you. You can enjoy the winning life. Na kami dua fun. Winning is fun. Maruta kinang ganga. Sekatalan na talo no pambalaw.
Nesanganga. Dong balabungan ay talno nindruka. Kita tonton mi kita win refria. Abito tagi saranga. Nasquaya e dala. Okay, knock forward. Ana talno nindruka. Ona baka matay lalay takamay. Na kain tonton mong ganga kina. Yan nanti nango o sandruka tu. Nangaw nango kasasya na tamata. E baka iyo. Meditiba na nona iseraw na kalo. Nona presence na kalo. To na kalo bi Moses, my presence shall go with you. And I will give you rest. How na bisingan ng talibon at tagiri. May Australia ay biti na biya wura-wura. Na lenga nga. Era kilantin ito kiniwal ni lenga na kalo. Ana karagiriti uti kumikina. Nung masulakira kiwana kalo. Wikabi binaka. Aranita kawa na kalo ng bula. Live tiko na program go. Tiko beka lo manibal ng bula. Na mate ko risa failo dito. Rawiyaba la tiko beka baka biotini. Teboro ko risa failo dito. Kalau na baka binakatakan ng Roma tawal. Tiko beka may balangi. Dendri tiko na pepa nilini bonua. Bonua tiki nang ko risa. Eno na nakalo. Sami rosumul ka ba? Na itsobo pura-pura kena beka kita nga isina ikina. Kakamata kawa ni kuang. Lako na nanasa na nakalo. Kamaraw taki ng nganga. Tiko na nanasero nakalo. In your presence. Tiko na kalo. Moses said, my presence shall go with you. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Guys, sarili mo na kanta pa ka nga ikan tikina na tamatalutu. Kasalilay. Anong talako na bosa ni kalo. Menda wilika. Sa takawati ko na tiyabore, menda kakuni wili bola tambo makalibu. Dan kay labit ita kinon ta pakambauta. Na pakambauta sira ni mbuli mo na mataluto lewen. Siya ko nang kasilibu. No. Faith comes by the word. By hearing by the word. Lako may kya. Ipriutini tinkabitu. Isa rano Roma tinkabitu. Isa rano pakambauta. Warong na bosa ni kalo. And pakambauta to not so. This is the victory that we can overcome the world. It is of faith. Nabakambauta raw nga may nabosa ni kalo na presence ni kalo. Nitigo na presence ni kalo. O taniela. Erang kamunguso na layone. Nitigo na presence ni kalo. Mesa kasterkapite ni ko. E fail na yame nimbuka. Nitigo na laman nimbay ni presence ni kalo. Doon nga nakana yata tikina. Nitigo na kalo bi Moses ya. Nabakating. I will give you rest. Nataway lang ito na hurong ko. Ano ba katingo chiko? Katingo chiko. Tebore recognize ta kana tamateti ko na presence ni kalo. Tuno ko ya setani, lai bos ko na kalo makaliti chope, au sa senga ni rawati chope. Ne ni sabir ni baiti ko na bale na kakede na besa na kidanga. Asaya da kina, me tamata butu ni ko na lo mani bono. Na butu ni au, senga ni bakatau mana no mudaka. Sebatau mana nomo bakroi ni kanita mana ni labo no na butini au etiko na lama ni mai no na presence na kalo dona kan lewu ni tamata taka bina bakroi sinto na kai tubir batayali na kalo na iburi he is the source of your total supply. You can enjoy the winning life. Tunatiko vikanda mo stevita sametina gaon tinagandua. In your presence is fullness of joy. Joy is an army. Second dona vosa na joy. Joy is an army. Tuna nema virna Israeli. The joy of the Lord is our strength. And a joy is second dona kamo krea. Joy in dona siama. Bratokwa in dona bua. Nabua ni alotam. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, kete. Erabua kete. Ika sigara lay bilniu en rukun bun moli. Sigara talaga lay beti moli mai. En ala bun di bakita. Ona lagu gan bun moli. Yana joy in dona bua ni alotam.
And enjoy it tikon lo mani by the presence ni kalo. You can enjoy the winning life. Kalau nak kau cuma makin nak kalau ni kuat, mana lesson ang ganga. Sing ni bala mana lesson ni, mana lesson ang ganga. Orang ganga, mata minggu sam, mata oni tuku dialo. Ona breakthrough. Saralai tarong itevita, mata galita mata bakadaba. Sebenarnya di guru sa bagi kita na, beana leone bagi di kuliadi. Dokai ko saulana, range wala ka, tuna saulana, pintai ko apatikan lalang, kay tala na moto. Demuri ko saula, ko le moto tala tuna stronghold ni kay Filistia. Ko mata nga pamatian ranganga ko. Stronghold sa nga, relax tar tuki autivita. Mata galita mata bakadaba. Ito na bang ko, our God is a God of breakthrough. Yes, he's a God of breakthrough. You can be a breakthrough person. You want to langan on a presence na kalo. Tuta ka ba tikete na matakan na hinday. Hinakat Yesu. Langan na share worship team. In your presence, that's where I belong. You belong into the presence of God. Lift up your hands. In your presence, that's where I belong. that's where I belong. In your presence, In your presence, fullness of joy. in your presence, And I can see the presence of God right now. of joy. In your presence, words are not enough. Words are not enough to express to you, Lord. To express to you what is in my heart. In your presence, In your presence, that's where I belong. Hallelujah. In your presence, Hallelujah. of joy, there's fullness of joy. In your presence, words are never enough. Words are not enough. To express to you what is in my heart. Kimami kalawatan ni kimami tikunan to na loma ni bay ni ganga. Sambola hindi na tikunan na mami mula turanga. Nabiya sana kaya kimami reiki na sa tukuna tikga may viki mami. Isa sangati ko na po ni dami baka loloma tayo kimami. Mami reida na bura-bura kimami reidi biti. Mami reida turanga na bi kay sangatu ni yado sa yado. Nabi kaki mami sangatu ni namaka sa yado. Nanrabalo lomba tayo na itambangone. Nakakaboro-boro ni bi mata bubale. Nandrabun-rabuwa. Anak kaki mami salah ko may kinabi kemni turanga. Di kimami kila. Ano naman ni seraw nga naklo. Kimami nangganga kina. Kimami siya nga pakandu at turangan ni pakatere-tere setan ni. Na oti na drugs si biti na. Oti turanga na AIDS na. Oti na bindrenre kefe nga. Maleta turangan na naman ni boso niya kaya. Di kimami nganga. We are more than conquerors. Because the name of Jesus. Turanga pinakabaliw. Kalau ngatanon
bulan na beauty ni turang na CEO. Sini badalkan ni mami mai lotu bata. Tu na bekara tu balaka tu. Balata na city lebong go Suva. Ni ku dabu takira na no mani kau kawa. Ni baka lebu takavira na buku na alo matua na rai botu. Me rai na bekati tong betu na no mani lo mani bai. Baleti Suva. Ni baka takilabi raminto na biliu taki dua tani dua. Mai bir na sa biliu taki o te Suva. Ni dua tani ni akai turanga be malakai. Tiko na ngau na dona kila ni dua tani tiko ko yang garaba na kalau. Lebu takavira na bi bakalo ngata taki. Kalau ngata non rabu bale. Non riburi ni bulan rakau gen non rabe matak. Bakalo ngata kireke na taka na city council di Suva. Dui ini tambana masuk lagi rabi kemni. Bakalo ngata taki biti turang. Na biliu take na mate ni tu. Biliu take na lotu, biliu take na benua. Maroi non rambulan na luveki mami na tambangone. Merah dalata na kai via da kawana teboro. Merah donu makana no moni tu na kalau. Me masuk na baka binaka. Na da moni Yesu Kristo na baka bulan din na loloma donga. Amen. Dami sumutala baru to na ser baru tu na soli na matakan na giving is a part of your worship. The level of your giving, that's the level of your faith. Sing tanto soli baleta ni binakati mitubu na matin tu ni kalau. Nakakirin tatakabuan na kalau it's a seed. Katinga membaleti kanda. The Bible says, give and it shall be given unto you, a good measure pressed down, shaken together. The same measure that you give will be given back to you. Masuturangan ni bang rau bakundolo baka milyon ni taklis. Sorry kau na tiba kenda indai mo ni baka roko tekin na kalau. Masuneta mo ni Yesu ni baka bulandina duonga. Amen. Alam sarama na may soli lang tiba kenda ento na seri ana sigale mo ni singan da indai. Sani ala ala, mola kambauta na alifano meta. Beke kivua sakalo, beba kura uitaki. Tunambuna. Tamay michi. Ha? Siguri. Sabinaka. Nabuna uti ko weekend tamay michi. Ngeli sarte ko may na to ka loloma. Nabuna uti ko weekend na ka bende indai. Na wali usar na ko may loto tingan ko na lang ento na ser ni banda tambo. May buna wa ela ni chiko nonta chiko iki. Ngai buna uti ko weekend usana utsarang ko usana la ko na airport mulai buke lambas. Mulai la ko sa isaw-saw. Rana ira kita na turubo nungan nila ni waswasi ni asano takaun rabe unle baita bitiko non rutu may sabi na wali usar na tiko ni kuwa bakal ngot dunga weekend na share ni worship sore tiko na tamata di kalau may buno weekend